PUC i reste en lakonpannyen 100% pour gouvernman, menm si in pas anba ladministrasyon lekip sorti kot lakonpannyen Franse Suez. Minis pour Lanvironnman, Resours Natirel ek Transpor, Msye Joel Morgan, ti fer sa deklarasyon bomaten letan i ti eksplik rezondet par deryer sa sanzman kot PUC. Minis Morgan ti osi dir ki konman en partner stratezik avek son bann kontak enternasyonal, Suez i byen plase pour donn PUC sa nouvo lelan pour amelyor son servis e koup lo son kou operasyonnel. Parey Biro Prezidan in anonse, apartir le 1er sa mwan, PUC in pas antyerman anba Minister Lanvironnman, Resours Natirel ek Transpor, dirize par Minis Joel Morgan. Oparavan, se ti selman divizyon delo ek desarz ki ti anba sa minister, tandis ki divizyon elektrisite, li ti anba Minister Devlopman Nasyonal. Avek sa lanons sorti kot Biro Prezidan, Prezidan Michel ti apwent en nouvo board pour PUC e i ti osi apwent en Franse, Msye Bernard de La Boudinière, konman nouvo Chairman Egzekitif sa board e osi Sef Egzekitif PUC. Msye de La Boudinière, ki pa dan pei pour le moman, pe ranplas Msye Philippe Morin, ki aprezan ansarz nouvo Komisyon lo Lenerzi. Minis Morgan in eksplike ki sa kolaborasyon ki Biro Prezidan ti anonse dan son kominike ant PUC ek lakonpannyen Suez, i annefe en kontra pour en lekip 8 a 10 zofisye Suez ki pou ranforsi ladministrasyon PUC. Gouvernman i reste shareholder PUC. Setadir PUC, lakonpannyen PUC i reste pour gouvernman. Sa nimero 1. Sa ki nou pe fer avek Suez, se en kontra pour manage loperasyon e devlopman sa lakonpannyen. Pour kapab pozisyonn sa lakonpannyen, pour fer bann lenvestisman e pour annan sa baz solid, sa fondasyon solid an term son resours, son kapasite and so on pour lavenir. Setadir nou annan en kontra avek Suez. Suez pa pe aste PUC e Suez pa pe take over shares gouvernman dan PUC. Okour sa prosen 2 an, sa lekip i ekspekte donn PUC en nouvo lelan e zot pou fer sa par ogmant lefikasite sa lakonpannyen. Zot pou rod fason fer desann kou prodiksyon, osi byen ki kou operasyonnel, savedir son depans, e zot pou osi rod fason fer desann pri servis elektrisite, delo ek desarz pour bann konsonmater lokal. Se pa a dir ki sa ki ti arive dan PUC dan lepase pa ti bon. Non. Efektivman, management PUC dan lepase ti pe fer en bon travay. Zot ti annan bokou kontrent an term resours imen, resours materyel, e ti afekte zot bann kou prodiksyon e zot lefikasite dan en serten nivo. Now, avek Suez, in vin konman si oule en partner pour gouvernman, akoz gouvernman shareholder PUC, pour nou kapab annan en strategic partner lo nivo management sa lasosyete, sa lakonpannyen, pour achieve sa bann lobzektif pour lavenir kot nou le anmenn PUC e kot gouvernman i le ale an term devlopman PUC. Suez i enn bann pli gran lakonpannyen lenerzi dan lemonn, i administre en bon nonm lakonpannyen dan plizyer pei, an kontan Tahiti, La Réunion e byensir Lafrans. Minis Morgan in dir se zisteman sa leksperyans ki target gouvernman avek sa kontra management ki'n ganny sinyen avek sa lekip sorti kot Suez. I en kontra ki, pour le moman, mon pa kapab devwal bann term sa kontra, me parey mon'n dir, i en kontra ki gouvernman i pe antreprann avek Suez pour benefisye tou le de partner. E nou pa krwar ki i en kontra kot PUC pou perdi larzan atraver sa partnership, sa management contract avek Suez, ki prezan li, a lafen di zour, i pa pou anmenn benefis pour pei. Sa lekip sorti kot Suez i vin isi avek sa ki an Kreol nou dir tou zot konnen lo PUC. Enn de lannen pase, se ti Suez ki Prezidan Michel ti donn manda pour fer en odit lo lefikasite PUC. Avek sa kalite lenformasyon, e vi ki zot bann eksper dan domenn itilite piblik, kestyon se ki garanti ki annan ki sa bann zofisye Suez pou get lentere PUC ek Leta Seselwa ek son bann konsonmater an premye? Nou annan en board la ki pran sa responsabilite primer pour fer sir ki lentere piblik Seselwa e lentere PUC e lentere gouvernman i ganny proteze. An sa ki konsern ou kestyon pour lefe ki Suez in antre pour fer en lodit PUC avan. Plizyer sosyete in ganny anmennen dan sa bann dernyen 2 a 3 an pour regard PUC, regard en pe zot striktir, regard en pe zot loperasyon, regard en pe zot bann pwen for, e regard en pe zot bann defayans, e regarde ki bezwen fer lo nivo stratezi, lo nivo finans, lo nivo resours imen, pour nou kapab ranforsi direksyon e ranforsi PUC an zeneral. E Suez i pa sel lakonpannyen alors ki'n fer sa lodit. E atraver sa bann lodit, nou'n kapab ganny en lide pli konpreansiv ki bann problenm PUC i fer fas avek e ki bann pwen for ki PUC i annan. E baze lo la, gouvernman in pran en desizyon enformen, en desizyon entelizan, mon kapab dir, pour nou award kontra pour manage PUC pour en peryod fiks avek en lakonpannyen. Baze lo odit e baze lo konpetans sa bann diferan lakonpannyen ki nou'n regarde.